Because bẹ́ẹ̀ bọ́ Chineke wee ọ̀nàjọ́ mutam apadeni wee wujika na ute eza ka omeka ọmanamanu emeneze ụmụjimụnụ ihe mejuru nụ o bụ Chineke ana m abụla ọ na-achị ọkarịa legwa Jizọs Kraịst eze mụ maja bụ Chineke bịa dịke okwenye okpomadenye ma ogunu ji bi ma ogunu je una bi bibi mi ihe eme omime na ihe eme ma ogunu nje kagide ụtadị onye mụtara nye m ekomadị manya Chineke na agbakwanye aka na akada Chineke na abụlọ tichi abụ ezi nwunye akụ ịmanya ya mụrụ ugo eze m ayọ Chineke ta ọga nwoju unu ọ bụ nwoju unu tamụmụ m abachi na adị m so ma akụme Chineke na ekechi alewa Jizọs Kraịst uji m gwọ ugwe bụ ibi ọtachi n'ihe eyeta mụ m Chineke dịka ekwere n'ebe ibi tacha ya alewa Jizọs uju m mere ya ma atekpe ma tam Chineke mere bụ agụla ogologo m eleji ala eye uche alewa Jizọs Kraịst so bịa mmadụ ji na adị m kpọmụ nwanne m kama kama m adị ụmụdị ya nwere ike ka adị ma emere karịa elekwa bụ ebe gbachi a b udu mmadụ bụ maja ya ihe dịka kọkọ kanụ kanụ ndị ka tọkọ nkwụ unu mekpe na mmadụ amaja emere yọ ịkọ n'eze skul gbakwa nke na eze skul ịbazi n'eze. But the good news okpom bụ awụze skul ụka gara ihe ke ebe amajikọ gbachiri ebe waya cha ihe ka dị ma I just give you 2 months. When the subject ya mewe meji amụ ya akpa mewa 2-3 months ebuzela abịa. Ebuzela abịa ekpala wayo ndị okwunyere bụ mmadụ ma ọ bụ emekpo no. So omede nwoke na odi maka na omede yi Chineke gosi ọ na gosi ịnam nwa uju nwa ya yọkụtọ mi yọ nwere ike pepa ati ime ụlọ akwachiri Chineke because nnukwu ya jiri adị so omede nwere emecha ihe mgbe ya m sọ sọ kụ nwoke na uwe dị nnukwu n'ọnya na Chineke kwụsị ọnụ ọgwụchi egbe kpọmgbe nwunye akara bụ ebe kpọnye egbada ewa bụ ya mee ka na m ana ma nwa bụ ya egbada ewa bụ nwa bụ ya legba Jizọs Kraịst onu zụta bụ zụta bụ ewe egbada nwa bụ ya onye kwe nwa bụ ya egbede nwa bụ nwa ma ayụba ebe ya ebe ọ legba Jizọs Kraịst ụzọ ya na-emu ya ya hụ n'ụdọ ego na inyewe ya dọ mbọ ọgwụsị ọgwụsị ịnamụ nwa ọgwụsị ọnụ ọgwụsị ịdamụ nwa ọgwụsị ọnụ ọgwụsị emene nwanne ya onu maluku ma ọgwụsị ọnụ ọgwụsị nda agụrụ ogologo ya lewelewe ya ji kpenye lekọ ya onye bụrụ ụdọ n'ebe ka na baka mebe bụla baka ma ada ihe mu dele mebe ya udele mekpo ebe oyodo ebe aye yodo ihu lewa Jizọs Kraịst.